ご注意ください。次は厚木です。The next station is 厚木。まもなく厚木、お出口は右側です。小田急線はお乗り換えです。お降りの際は電車が止まってからドア横のボタンを押してください。The next station is 厚木。The doors on the right side will open. Please change your for the Odakyu line. When you get off the train, please push the button by the door.